Døngman we tvrà tiqlùng vrvng lúnlv́m dvpvt téwa dvsházā shóngnøt télv́m lùng rà lúngì wa nø shvrabíng koqkv́m pèí shø̀n we shv̀ngkà. Lvbv́n vrv̀m Angelo vjúrøt we tvrà nvng dvtú mòngkà taq shvrabíng koqkv́m pè Leo taqkèní døngman we tvrà dvpvt nøngmaq nø kadø í we dvsházā shóngnøt rì gàshìlv́m rà we dvng dvtú bǿà we dvng svng shá lúnshìe. Kàngpè Yesuí nøngmaq svng kàngpè gvrayò móngdàn svng tvrà shø̀n nø ègoì we íe wa nø dvtú we nvng Beatitus mòngkà svng dvshvng bǿà we mèpvng kàngpè Yesu nø kàngpè gvray nvng gø nøngmaq tiq gǿ vrv̀m nvng gø dvsházā shóngnøt nvng vzø̀mlv́m ègoì we íe wa nø shvrabíng koqkv́m pè Leoí shø̀ne. Gvray dvkv́mkàrì nø dvsházā shóngnøt kèní wa jòl lún we íe. Dvsházā shóngnøt wa we nø gvray dvkv́mkàrìò rvnaq we ang lvjø̄m nvng mvnggá svng tvnu we tvrà gø íe. Døngman we tvrà wa we nø gvrayò dvkv́mkàrì svng cv̄n dvgøm we tvrà tiqlùng svng wa shǿn mvyǿ we mví nø nøngmaqò dvsházā shóngnøt bv́ngkàrì svng vtv́nalv́m dvtú we tvrà gø íe. Moshi nvng koqcv́nrì svng dvkv́m ráà we gvray dvkv́mkàrì nø gvray nvng nøngmaq mvdv̀mø gvlshì we gvray angò tvnu mvnggárì svng cíngshálv́m tvrà tiqlùng í nø gvray ang lòngzà pè svng èzí bǿshà we nvng nøngmaq nø gvray angò angcǿ angcèrì vjǿng í we dvng vzø̀m vzvp lúnlv́m jejúrì svng èzí bǿshà we íe. Døngman we tvrà wa we nø dvsházā shóngnøt vdùngø vl we dvng Yesu Kristuí nøngmaq svng shvngøt dvtú we íe wa nø shvrabíng koqkv́m pè Leoí shø̀n we shv̀ngkà íe. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.